Kumpi Masate a lian 22. Mikaia in Ahab le Jehoshaphat a kizawh nading genkhol. Kum thum sung Syria le Israel gal kido loin om uh hi. Ahi hangin a kum thumna kumin Israel kumpi Ahab kiangah Judah kumpi Jehoshaphat va paisuk hi. Tua ciangin Israel kumpipa in a nasemte kiangah, Ramoth Gilead eima aa hi a, eite pau loin omin Syria kumpipa khut sung panin i lakkhiat lohna thu na thei uh hiam? a ci hi. Tua ciangin amah in Jehoshaphat kiangah, Ramoth Gilead ah galsim dingin kei nong zui ding hiam? a ci hi. Jehoshaphat in Israel kumpipa kiangah, Kei a kipan ka mite le ka sakolte nangma aa ka hi uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jehoshaphat in Israel kumpipa kiangah, Topa thu dong masa in, a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in kamsangte mihing 400 bang khawmin amaute tungah, Ramoth Gilead a sim dingin ka kuan ding hiam? Ahi kei leh ka thuak ding hiam? a ci hi. Amaute in, Kuanto in, bang hang hiam cihleh Topa in kumpipa khut sungah hong pia ding hi, a ci uh hi. Ahi hangin Jehoshaphat in, Thu i dot theih ding Topa kamsang a dang khat beek om nawn lo ahi hiam? a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in Jehoshaphat kiangah, Topa thu i dot theih nading Imlah tapa Mikaia a kici mi khat om lai hi. Ahi hangin amah in kei thu a hoih gen ngei loin a sia gen den ahih manin amah ka mudah hi, a ci hi. Tua ciangin Jehoshaphat in kumpipa in, Tua bangin ci kei in, a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in ulian khat samin, Manlangin Imlah tapa Mikaia hong paipih in, a ci hi. Samaria kulhpi lutna an cilna ah Israel kumpipa le Judah kumpipa Jehoshaphat a kumpi tokhom tung uh ah tu-in kumpi puan tawh kizemin om uh a, kamsang khempeuh in amau mai-ah thu gen uh hi. Tua ciangin Khenana tapa Zedekiah in ama adingin sikkite bawl a, Topa in hih bangin ci hi: Amaute na zawh matengin hihte tawh Syria mite na nawt ding uh hi, ci hi, a ci hi. Kamsang khempeuh in zong tua bangmahin genin, Ramoth Gilead ah kuanto inla gualzo in, Topa in kumpipa khut sungah hong pia ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin Mikaia a sam dingin a pai kamtaipa in ama kiangah, Thu kikhatin kamsangte thugen pen kumpipa adingin a hoih lam ahi hi. Amaute bangin nang zong gen inla, a hoih lamin gen in, a ci hi. Ahi hangin Mikaia in, Topa a nungta ahih mah bangin Topa in kei tungah hong gen thu ka gen ding hi, a ci hi. Kumpipa kiangah amah a tun ciangin kumpipa in ama kiangah, Mikaia aw, Ramoth Gilead ah galsim dingin i kuan ding hiam? Ahi kei leh i thuak ding hiam? a ci hi. Tua ciangin amah in dawngin, Kuanto inla va gualzo ve. Topa in kumpipa khut sungah hong pia ding hi ven, a ci hi. Ahi hangin kumpipa in ama kiangah, Topa min tawh thudang gen loin thuman bek kei tungah nong gen nading bangzah vei hong thuhilh ding ka hi hiam? a ci hi. Tua ciangin amah in, Tuucing a nei lo tuute bangin mualte tungah Israel mi khempeuh a kithehthang ka mu hi. Topa in, Hihte in makai nei lo hi. Amaute lungnuamtakin a inn ciat uh ah ciah hen, ci hi, a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in Jehoshaphat kiangah, amah in, Kei thu a hoih gen loin a sia gen ding hi. Nang kiangah hong ci khin hi lo ka hi hiam? a ci hi. Tua ciangin Mikaia in, Tua ahih ciangin Topa thu ngai in. Topa a kumpi tokhom tungah tu-in ama taklam le a veilamah vantung mihonpi a ding ka mu hi. Tua ciangin Topa in amah kuanto in, Ramoth Gilead ah a va sihna dingin kua in Ahab va zol ding hiam? ci hi. Khat in thu khat genin a dang khat in thu dang khat gen hi. Tua ciangin kha khat hong madawkin Topa mai-ah ding a, Keimah in amah ka va zol ding hi, ci hi. Topa in ama kiangah, Bang lam tawh zol ding na hi hiam? a ci hi. Amah in, Keimah paikhia in ama kamsangte khempeuh sungah a zuau kha ka va hi ding hi, ci hi. Tua ciangin amah in, nangmah in amah a va zol ding na hi a, nangmah in na zo ding hi. Paikhia inla, tua bangin va hih in, ci hi. Tua ahih ciangin tu-in en in, Topa in hih na kamsang khempeuh sungah zuau genkha khat koih khin hi. Topa in nang tawh kisai-in a sia gen khin hi, a ci hi. Tua ciangin Khenanah tapa Zedekiah a nai-ah hong pai-in Mikaia a pang bengin, nang tungah thu a gen dingin Topa Kha in cikin kei hong nusia-in nang kiang hong tung ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Mikaia in, en in, nangmah a bu dingin inn dei nungah na pai ni ciangin na thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in, Mikaia man unla, khuapi sung a ukpa Amon le kumpipa tapa Joas kiangah paipih kik un. Tua ciangin kumpipa in hih bangin ci hi, hih mipa thong sungah koih unla, lungnuamin kei kong ciah kik matengin an le tui tawmno cik bek tawh vak un, ci hi, va ci un, a ci hi. Tua ciangin Mikaia in, lungnuam takin nong ciah kik leh Topa in kei tungtawnin thu hong gen lo ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, a kuamah peuh in hih ka thugen za un, cih thuah lai hi. Tua ahih ciangin Israel kumpipa le Judah kumpipa Jehoshaphat Ramoth Gilead ah kuanto uh hi. Tua ciangin Israel kumpipa in Jehoshaphat kiangah, kei ka melselin gal sungah kong kuan dinga, ahi hangin nangmah in na kumpi puante nong silh ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Israel kumpipa in a melselin gal sungah kuan hi. Tu-in Syria kumpipa in ama leng a uk mi 32te thu pia-in, a neu ahi a, a lian tawh ahi zongin kido loin Israel kumpipa bek tawh na kido ding uh hi, a ci hi. Leng a ukte in Jehoshaphat a muh uh ciangin amaute in, Israel kumpipa hi taktak hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amah a do dingin amaute kihei uh hi. Tua ciangin Jehoshaphat awngkhia-in Israel kumpipa ahih lohna leng a ukte in a theih uh ciangin amah a delhna panun amaute nungkik uh hi. Ahi hangin mi khat in a thal mawk lot a, a galhiam awmdal thep kikalah lutin Israel kumpipa kha hi. Tua ahih ciangin amah in a lenghawlpa kiangah, kei liam ka hih manin hong kihei inla gal sung panin hong puakhia in, a ci hi. Tua ni-in gal kidona liana nitaka a sih dong Syria-te lam maingatin a leng sungah Israel kumpipa kingamin a om hi. A liamna panin a si luangte leng taw lamah luangkhia hi. Nitum pawlin galkapte lakah kikona khat hong om a, mi khempeuh amau khuapi-ah, mi khempeuh amau gamah kici hi. Tua ahih ciangin kumpipa si a, Samaria ah kipaipih a, amaute in Samaria ah kumpipa vui uh hi. Tua ciangin amaute in Samaria bual gei-ah a leng silh uh a, Topa in a gensa thu tawh kizui-in uite in a sisan liak tumin numei paktatte tua sungah kisilh uh hi. Tu-in Ahab gamtatna a om laite ahi khempeuh, ama lamsa saiha inn le ama lam khuapi khempeuh Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua bangin Ahab si a, ama tangin a tapa Ahazia in uk hi. Judah kumpi Jehoshaphat ukna. Israel kumpi Ahab kum lina kumin Asa tapa Jehoshaphat in Judah gamah uk ding kipan hi. Gam uk dingin a kipatin Jehoshaphat kum 35 pha a, Jerusalem ah kum 25 sung uk hi. Ama nu min Azubah hi a, Shilhi tanu ahi hi. Amah in a pa Asa khekhap tawna tua lampi panin pial loin Topa muhna ah a manin gamta hi. Ahi zongin mualtunga biaknate kilakhia lo a, mite in tuate tungah biakna pia lai-in paknamtui hal uh hi. Jehoshaphat in Israel kumpipa tawh zong kilemna a bawl hi. Tu-in Jehoshaphat gamtatna a om laite, amah in a lah a thahatna le amah in a galdona Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. A pa Asa hun lai-in a om lai pasal paktat pawlte amah in gam sung panin beisak hi. Edom ah kumpi om lo a, Judah kumpipa khutnuai-ah a huhpa khat in uk hi. Jehoshaphat kham zongin Ophel ah a pai dingin Tarshish teembawte bawl hi. Ahi hangin Ezion Geber ah teembawte sia ahih manin amaute pai lo uh hi. Tua ciangin Ahab tapa Ahazia in Jehoshaphat kiangah, teembawte sungah nangma nasemte tawh keima nasemte paikhawmsak in, a ci hi. Ahi hangin Jehoshaphat ut lo hi. Tua ciangin Jehoshaphat si-a David khuapi Jerusalem ah a pate tawh kivui hi. Tua ciangin ama tangin a tapa Jehoram in a uk hi. Israel kumpi Ahazia ukna. Judah kumpipa Jehoshaphat kum 17na kumin Ahab tapa Ahazia in Samaria panin Israel tungah uk ding kipana, amah in Israel tungah kum 2 sung uk hi. Topa muhna ah amah a sia gamta a, ama nu le ama pa le Israel a khialsak Jeroboam khekhap mah tawn hi. Amah in Baal na semin bia a, a pa mah bangin a hihna khempeuh ah Israel Pasian Topa hehsak hi.